nôl fan hyn. Braf i fod ar y traeth. Dych chi gyd yn barod? Dyn ni'n mynd i ddechrau wrth codi curiad y galon. Newch yn siŵr bod gennych chi ddigon o le. O'r gore. Pawb i sefyll! Pawb i sefyll! A ffwrdd â ni. Dyn ni jyst yn mynd i camu i gychwyn. Camu'r traed a siglo'r breichiau yna uwch eich ben. Hei! A nhw lawr! Hei! Woo! Da iawn! Na to! Siglwch i fyny! Woo! A nhw lawr! Hei! Ardderchog! Ardderchog! O'r gore! Dyn ni'n mynd i gwthio mlaen. Cadw'r traed i fynd. Dyn ni'n mynd i gwthio mlaen fan hyn. Agor y chest na i fyny. Na fe! Agor i fyny. Agor i fyny. Agor y calon na. Agor y calon. Da iawn, cadwch i fynd. Hei! Cadw'r traed i fynd. Gwthio lan. Hei, hei! Woo, yeah! Gwthiwch i fyny. A newid breichiau. Hei! Da iawn. Teimlo'r stretch uwch y phen fyna. Dyn ni'n gynhesu'r ysgwyddau ac yn codi curiad y galon yma. Da iawn, gwthiwch nôl ymlaen. Agor y chest, cadw'r traed i fynd, a cer ar cyflymdrach un fan hyn. Beth bynnag sy'n gweithio i chi. Hei! Woo! Da iawn, da iawn. Nesa. Na fe, ni dal yn cadw'r traed i fynd. Ni dal yn cadw'r traed na i fynd. Step, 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 step. Na fe. Cadwch i fynd. A'r braich arall. Woo! Stretch, stretch. Hei, hei, hei. Woo! Na fe, cer y cyflymdrach un. Mestyn lan, mestyn lan. A siglwch allan. Hw! O'r gorau, dyn ni'n barod. Da ni'n barod. Nawr te, gan bod fi tu allan, mae gennau carreg. Os ych chi yn ardd, perffaith. Os ych chi gartre, tin o beans neu falle botel bach o ddŵr, beth bynnag sy'n gweithio i chi. O'r gore. Be ni'n mynd i wneud fan hyn, da chi'n gyfarwydd â'r squat, coesau ysgwydd ar led, newch yn siŵr bod ti'n eistedd dros y sodle, a dyn ni'n ddod i lawr. Dyna'r squat. Y tro ma, mae ganddyn ni squat press ysgwydd. So dyn ni'n ddod lawr, Dal y botel neu'r tin o beans uwch eich, ar bwys eich ysgwydd fan hyn. Dyn ni lawr a dyn ni'n gwthio lan. O'r gore. Ffwrdd â ni. Coesau ysgwydd ar led. Ffwrdd â ni a lawr. Stretch it. Da iawn. Newch yn siŵr bod chi'n eistedd nôl dros y sodle fyna. A dyn ni'n ymestyn. Ymestyn uwch ein, ein ben fan hyn. A cofiwch i fynd â'r cyflymdra'ch hun. Sdim angen rhuthro hyn. Beth bynnag sy'n gweithio i chi. Da iawn! Newid breichiau. Carreg yn y llaw arall. A, lawr, ymestyn, lawr, ymestyn, da iawn. Ac ymestyn lan. A to. Woo! Cofiwch i anadlu, ymestyn. Lawr, ymestyn lan, lawr, ymestyn lan. O'r gorau, carreg i lawr, botel i lawr. Wi just eisiau trot. Jog bach. Os ydych chi ffili wneud jog, camwch. Wi just eisiau i chi cael bach o saib, ond dyn ni dal i weithio. O'r gorau. So naill ai jog ar y spot fyna, neu cerdded ar y spot, beth bynnag sy'n gweithio i chi, cofio, cofio hyn na. Da iawn, o'r gore. Cadwch chi symud, cadwch chi symud. Bron na. Woo, yeah! Bron na. Pump eiliad. Pump eiliad. Ba, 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 ba. Ah, gorffwys. Hei! Ardderchog, da iawn i chi gyd heddi ma. Gwaith ardderchog. Mae wedi bod mor braf i, i fod tu allan. Gobeithio bod chi'n joio, joio'r, uh, joio'r lle yma, joio'r, joio gweld y traeth fan hyn yn Awstralia. Ond cadwch yn saff i chi gyd gartre. Newch yn siŵr bod chi'n cadw'n saff, cadwch chi symud, a wi wir yn ddisgwyl mlaen i weld chi am bach o sesiwn tro nesa. Cymer ofal!